Ngoca' towan romana, "Saporana, Kèyaè. La kadhung-kadhungan niyat ponan. Tako' bhâtal." Bâdâ tadâ'? Oh, ma' dhâddhi sampè' dâlâ-yâliyâ ka masjid. Jhâ' rèng laèn arè, laèn jhâm, laèn tangghâl ta' endâ'. Maju duwâ arè ta' endâ' nyèbu, mundur samènggu ta' endâ'. Mon maju mettaè, ko', mon mundur bârâi. Abbâ, ghulâ segghut. Wih, ghulâ bilân bâdâ orèng ngonjhâng ka ghulâ. Terro ngatorna panjhennengngan. Bilâ? Kabâlâ, ta' bisa nèka ghulâ. Ghulâ andi' onjhângan ka Jhâbâ, can ghulâ. Nèka bisa ghulâ kor empèyan maju saarè. Mara èsellipaghi bân ghulâ sabellum ka Jhâbâ, can ghulâ èsepparna. Boh, saporana, Kèyaè. Saporana. Abâ napa, can? 1000 nèka. Abâ dâ' remma mon 1000, can? Jhâ' ghulâ ta' tao. Dâ' remma mon 1000, can? Mon ta' bisa maju, ta' bisa mundur, Kèyaè. Ta' bisa, yâ. Ghulâ enga', ghulâ toman mangghi, ghulâ neng kètab, neng Nihayatuz Zain. Bukka' bi' ghulâ, wah, bâgi, bâgi. Yâ, gendhengnga ghulâ kèya, na. Dhu jhâ' rèng awam nyèbbhiri kètab. Ta' kèra mennang, yâ, ko'. Jhâ' rèng awam nyèbbhiri kètab, kan ghulâ kèya sè gendheng. Èbâca arghâ nèka, Pa', ghulâ mangghi dalil. Dalil napa, ko'? Langsung anu, Pa'. Bhuktè'aghi adâ'na. Dalil napa, makè, ko'? Nèka ghulâ mangghi nèka. Napa, yâ? "Wat-tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlubun. Wa la yutaqayyadu bi kaunihi sab'ata ayyam, aw aktsara, aw aqall. Wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat, kama afta bidzalika Sayyid Ahmad Dahlan." Napa can makè, kowa? Nyedekkaè rèng sobung omor kalabân cara syariat sè bhendher, anèka dianjurkan, tidak harus 7 hari, tidak harus lebih 7 hari, tidak harus kurang dari 7 hari. Adapun memaknai dan mengikat dengan hari-hari tertentu, itu tradisi belaka. Napa can orèng? Mon la ta' entar, la ta' entar, makè jhâ' ghi' makalowar dalil. Molè, Pa'. Molè. Molè. Ta' rèng bâgi nèka ghulâ painformasiyaghi. Kè Musleh robâk Muhammadiyah, yu. Gitu. Mangkana Imam Syafi'i lambâ' adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu." Kaulâ panèka mon adebat bân rèng alèm, mennang ètto' kaulâ. "Wa jadaltu jahilan ghalabani." Kèng kaulâ nèka mon adebat bân rèng bhudhu, kala malolo. Jhâ' dalil rèng awam nèka sèttong. Jhâ', poko'na sanèka, Kè. Dâ' iyâ, ro. Mon lè bherri' dalil poko'na lè bâdâ remma. Yâ, nang, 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 nang. Hah? Hah? Iya, iya kan? Kan sampai ada bahasa, ya. Orang bijak itu jika dimarahi, orang bijak itu jika dicaci maki, orang itu pasti mengabaikan cacian itu. Orang pintar bila mana dicaci, dia tidak mendengarkan cacian itu. Orang bodoh bila mana dicaci, pasti dia akan membalas lebih hebat daripada cacian itu. Jadi orang dewasa itu, orang bijak itu mengabaikan, aja ada apa, roh. Mon orèng pènter jâ pon ta' ding-ngèdingngaghi. Kèng mon orèng bhudhu, paè lu' bân, lu' bân. Mon ta' èpanyonyo bi' komar. Lah, orèng bhudhu nyaman. Iya kan? Loh, kalau kita dicaci kemudian kita membalas dengan cacian, kapan selesainya? Betul? Tapi kalau kita dicaci, terus kemudian tidak menjawab, bukan berarti kita membuat diri kita hina. Bukan berarti menandakan bahwa diri kita itu takut. Tidak. Apa? Karena itu memegang prinsip Nabi, "Laisa syadidu bisur'ah." Orang gentle itu bukan orang yang bisa membanting orang. "Innamas syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orang yang gentle itu orang yang bisa menahan amarah ketika dia emosi. Aman, Pak, tèngghi mon dâ' iyâ. Yâ, wargana ta' tokaran, jâ. Tapè mon bân ta' tao. Bân mon ta' èpakalowar tang jurus bingko bân. Panjhân cèttong, makè engko' sèngko' ta' andi' jurus. Jurus ghulâ nèka secara pribadi, ghulâ ta' tao tako' ka orèng, jurus ghulâ nèka sèttong. Napa? Buru.